Hello guys, welcome back to my YouTube channel again. Ngasidi nini suba yaksanggi numitne. Ngasigi thoramsi yam nungai ba akhoi club ta pangthoe adugi video ne mate sum ucharakke mayam lab yeng taminase. Hojik angang singi in out chongbagi thoram mate ma yengminase hojik. Disqualified by the final order, the British Adimatic. Out, in, out, out, in, out, out, Some of the taping competition, ama defensive force, high single benching asi, yawa the wanyang sinna, ako ham nanjang na mafan asida, kaya minimum the class, which is what they see the laptop, which is the Kita bro. Oh my God. Ano sila yan? Bagi ang nangawa. Competition tau tadi nak mau lesab sing bindi nabi competition hati urur lera ka bindi nama yang kene ba hey pai di benda wa toi nam jet dak ni adu mo imagine Torres no was ready. Yare Second home tangay ne. Ani tangay ne. Lore batang lore. Lingku pa sakti ba kujungu ba kuj.
Payo, payo, payo. Second kundang nga rin. Yari ko. 야이나. 좀 더. Hek pahay ba ganyan? Kuy lang, kuy siya. Matam haure. Ore, one. Second tara na nga rin. Matam mo ito rin. Second mga nga rin. Second ito rin. 3, 4, Ya, ito. Nape. Ito mo sila ito. Second tara na nga rin. Second mga nga rin. Nape. Yari. Isiyo. Ya. Yaro ko. Mayro. Check. Matam haure. Tayo ko. Second kundang nga rin. Second round wada nga rin. Iyo ko. Dima. Paro. Matam haure. Bindi pa hello bindi. Bindi ba biro. Hek pahay ba rin. Matam haure. Pahelo. Yare. Matam haure ko. Tim ada ni pas. Name pajai tu. Should be 6 star. Pahelo. Fire matung dah. Oh. Yaure. Time start. Ando. Aje. Pangan mo bro. Yakko! Final ini ko. Ming. Mamay mo noy tafi yo. Mamay di. Namo. Berpanggil ko. Yare matam haure ko. Ready 1 2 3. Wah! Masanale! Wah! Kacang kali. 마기 좀 first 거 기다. Huji bangda. 뭐 Yare. Matam haure ko. Ready 1 2 3. Abung tak dulu ko. Jadi penting bagi definisi antara di ayat sesuatu yang terjadi. Aku masih kadang-kadang
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯇꯔꯦꯠꯅ ꯂꯧꯕ ꯗꯤꯁꯤꯖꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯁ ꯗꯤꯁꯤꯖꯟ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ Last season in football. volunteersing adugi mati-mati mahasing mayindi Usul ke sana. Kaido bayalino yuriado